Sega Road Konjeng Hazari Lekai de Labor Struggling Women's Association Swa Kanglei Paki Nipan Suba Kumon Tauram Ngasi Sagolban Teralukram Leirak de Laiba Ima Yaifa Sanglen Community Hall da Pangtokre Kanglei Paki Nupi Singna Kunai Gidamak Laurak Liba Thodang Haiba Tim da Pangtoki Batauram Maduda Struggling Women's Association Swa Kanglei Paki President Thodam Romi Balana Hai Loop asi kunai asi ki fajaraba chanabi singi marumda namthaduna thamliba aikoi gi nupi singa si anem awang khaidana manaba punsi mahing amada hingminnana ba amadi kana leizadraba hingbagi hak matpiraba maraibak thirabi nauna lukra oihorabi lamdamasi gi nupi kunai gi damak angamba mateng khara pangnaba semkiba loop amani Nipan suba kumon thawramasi ga iroinana ngasi dagi chahi ama chupna lamdamasi gi loijing loyada chatuna nupi ga mari lainaba Legal Awareness Program sing pangthoknaba sem saba loire kumjali singani tara nipan ge January tang tara marida safong kiba Struggling Women's Association Swana ngasi fawbal lamdamasi gi isu kaya thengnaduna lakli lamdamasi da thokliba irang asina maram oiraga lanjenaduna relief camp sing da leiriba irecha singasi yaifana ba thabak thauram kaya masu paikhatuna lakli makata na su lamdamasi gi sotharaba kana leizadra ba nupi kunai gi damak Struggling Women's Association Swana angamba thakta mateng pangkigani Magna Fongdoki. Aikoigi Struggling Women Association Kanglei Paki Manungda Leriba Lukrabi Oihorabi Tangai Paradana Marai Bakti Horabi Singase Aikoi Punsina Duna Amata Oina Koi Kongpam Jena Lemina Duna Ngasiki Kunai Sida Aikoi Sunupi Amani Hingdabayade Tungi Isagi Damakta Amadi Tungi Mirol Gidamakta Amadi Kunai Sigi Damakta Aikoi Punna Saruga Amina Duna Akoi bating leba nupi ama oina lepa ngamnabagi damakta ngasi kunai sidaida Struggling Women Association na khongpham chetna lepsari amadi tungada lakadoriba akoigi nupi sing ngasibu duhat piriba khuding makbu mayok na bayana bagi damakta akoina chahi ama chumna legal awareness program akoina district wise oina Manipur gi mafam chingya tamya akoina changba ngamudraga chu changba yaba jaga sing jadi akoi changjalaga sahi ama chumna koi foundation di asiga mari leinana akoi legal awareness chathajage haina khanjari